Syalom, horas ma di hita saluhutna damang dainang, haha anggi nang na huparibot bagasan goar ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Salam sehat di hita saluhutna angka amang inang, gabe parhorasan ma sian hami guru endenta, dohot hami R Boris Simamora. Ma jolo hita mangulahon endenta tu ari Minggu tanggal 24 September 2023, i ma Minggu na pa-16 dung Trinitatis, dipasuang Jahowa hinadenggan ni ngolu ni jolma i. Tuhan memulihkan kehidupan umat-Nya. I ma topik ni Minggunta angka amang inang. Tagan so lanjut hita mangguruhon, tetap ma dukung hamu channel YouTube on angka amang inang, semakin berkembang, gabe berkat tu angka na humaliang hita, terkhusus tu hita saluhutna ruas ni HKBP. Angka na di dia pe maringanan angka amang inang, like, subscribe, komen, share, aktifhon hamu lonceng notifikasina i, asa unang ketinggalan hamu di angka uploadan terbaru sian hami, tontuna di buku endenta. Taguruhon ma na parjolo sian nomor 569 ayat 1 dohot 2, holan sora sada do ninna damang dainang. Taguruhon ma. O Debata, tung longang do rohangku, molo hubereng na tinompaMi. Saluhut bintang hilap dohot rongkut, mangkatindangkon hasangaponMi. Marende ahu Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Marende ahu Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Di ladang, di adaran dohot tombak, marende pidong tung mansai sonang. Pusu ni dolok, sunge dohot rura, mamaritahon sangap ni Tuhan. Marende ahu Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Marende ahu Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Na mangihut angka amang inang, sian nomor 14, ayat 3 ditamba 5. Nomor 14, ayat 3 ditamba ayat 5. Ndang tung adong Burju tasomba ma Tuhanta Debata. Na mangihut angka amang inang, tabuka ma sian nomor 415, ayat 1 dohot 2. KJB-ta nomor 414, kebetulan di polatta angka amang inang terhapus. Jadi inisiatif nami, baen hami ma sian KJB-ta nomor 414. Mungkin di tiap gerejanta berbeda-beda ma amang inang. Taguruhon ma. Ingot ma patimuon langkam, gomos ni api tutu. Santiru pos marroha, dung manganam sungkunmu. Jesus mangula ahu. Jesus mangula ahu. Tongtong tiop hata-Mu, ahu dipangido. Nang pe rara situtu dosami, pola masa Tuhan. Sai pe taida tu Tuhanta i, dung i topoti dosa. Jesus mangula ahu. Jesus mangula ahu. Tongtong tiop hata-Mu, ahu dipangido. Na mangingot angka amang inang sian Buku Endenta nomor 471, ayat 2 dohot 3. Arga di tabusta ondingki, nang mate do ibana. Ngolungku hubaen rupani, laho mangoloi hatana. Di ngolu ro di ajal, Jesus Rohangku baen ingananmi, patiur ma langkangku. Tuhan, tidak 485, ayat 1 dohot 2. Dongan ni Tuhan, sondang ni rohani, pangiring ni mata, patongon kaki, sandok sedih, padomu pikiranku, huboan mangula-ula, ai na lomo ni urupi rohangki. Ho Sipalua, buri ma angkas, mudarmuna use, mambahen ahu ias. Sai togu ahu tu asi ni rohamu, malua ma rohangku, sinesa nang dosaku. Gok dosa do hinan ahu, sai buri rohangku. Nah, parpudi angka amang inang, pudi ma sian nomor 499, ayat 1 dohot 2. 499. Ale dongan sapangion hata mula-mula, sian Debata Amanta na sungguh goi toto, unang ma Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna angka amang inang, songon i ma jolo sahat ni pargodanta di partingkian on, i ma tu endenta tu Minggu di tanggal 24 September 2023 angka amang inang, i ma Minggu na pa-16 dung Trinitatis. Anggiat ma lam dipabisohi Tuhanta hita, dilehon angka dalan ni ngolu di hita angka amang inang, padao angka parmaraan nang parsahiton sian tonga-tonganta. Kurang lobi di paradeonnami, dimaklumi angka amang inang. Salam sehat ma di hita saluhutna, salam horas, Tuhanta mangaramoti. Syalom.